Kodesh Bichankin, Nakataw sa 316, ako naksuara, naksakakta siya Chicago.
Chakabicho Kabichankin, Nakatase 319, Shemako, Atkako, Jesucristo.
Sayich Orgel Choque, Chajonilo, Lijarbon, Gota Limang, Arin San Vicente Uno, Tialaki Joko, Chispichankil, Loklachbich, Habanani Naunak, Jokep Chikapenkil, Tilakachipar, Salihong, Chikalipa, Salipuk Tesipan, Emmanuel Chikawa, Hokanak, Sayich Orgel Choque, Chajonilo, Sayich Orgel Choque, Chishunilesh, Itokesh Abing, Tialaki Ustanach, Jalak tachipar abim ili abiwala in hokanak jakor chipichang ikinilok lakpich nakanaw chitya nakwangko sa shkutanki li kakali kutam marach li railal kishkor chak likako Jesus chiro kakal kutam ut kakal kochting kikwan jak sa li chakit likako Jesus hokanak jakor chipichang ilibich Nakshimako at kakwa Jesucrist na alsot sintane salimak chan lilok lakbich joko chishbichankil. Relikak kichityan lao li ralash kakoli kakwa. Ing anakek ap arnako mako uting anakek ap arnako palto salihong chona salihong chikutan. Spanak li kakwa Jesus na ali railal na al chakli jale shkul chak salish yu am li kakwa Jesus. Utok chalen anak kong kokanakin nakakos sa kadyo amla o stan nakataw tish kunil abang kawak likachol tish num sengkil marak kawak likachol chirap engkili nakataw linakakul kokanak likagwa Jesus amcha kaperes ko yipal tish kunil lirailal matoko tachiklao liralash ako likagwa kokanak joko chibichang ililok lakbitsain utkon chilibis joko chibichangkin Yo chipichangri ilibich nakataw sa 315 sa lihet semane kikulak li Jesus.